Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi, demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz. Hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yaz. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmelecek. Biz tanığız keşmekeşe, en önden arz edeceğiz. Ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım, ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımda.